Logor. Logor. Medan Céléng. Makelo. Hah? Suba makelo. Oh, makelo. Pusaka baé. Kena mirip pengingetan. Nih. Aduh, adi kéné, adi kéné. Aduh, sing mau apa, sing mau apa. Tunggal ya tunggal dini kandang Padma Kelenayuka teketing Padma Sana. Ya tu pinaka srana teka. Ya jujur ya tunggal dini kandang Padma Ananta Sana. Ya, winun situ ya tuli keramadin. Cokordro sakti karang ya tetuan lén. Nggih, kawéntenan kalungguh Cokordro sakti karang. Ya, gandolé pinaka natu, makanatu. Naru sida diatu wonten ing Garu Batuan. Sing ada lén, pinaka Sang Nata Ratu dini né madan di jagat Batuan Negara. Saja, kata saja. Ya, parayan direjak tuaking sabu. Ya, lila-lila lawan ceraka maka ruang. Hai, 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 titiang sampun sayaga. Aja. Sifat pengajaran. Nemu. Titiang, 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 Ratu Cokordé titiang. Liwa sumawas ya tuli kelawan. Yatun celaka nira sangap keteketing sukir pribadi. Titiang, titiang, titiang. Ya. Ayu nunaning Polyana, ayu nunaning Polyana. Inggih, inggih, titiang ten nénten tuna sayaga ngiring pamajeng Palungguh Ratu. Ya. Ya. Iya. Tolong, tolong, tolong. Sampun, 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 sampun. Uli sapa mijil pun sira Cokordé Karang. Agung titiang enten Palungguh Cokordé. Iwan tiang nuwun pungita. Inggih. Yapa yata matangian mangkat. Mabina minakadi kawentenan prabawan Palungguh Ratu. Mawibawa, kabinawa, prabawa. Wet nian prabawa. Inggih. Inggih, prabawa pamekas. Ya, yan toning mangkene. Ya, wet akena ya tumurun ing sajebag negara Batuan. Ana menawa wani lihat lawan ri kekanan ulun. Yen ada bani dini di wewidangan jagat negara Batuane. Saja. Sing ada bani matolihan, sing ada. Ya, ling ti pertiwi, ya, ling ti manusa. Uli nasa buta budi pisaca lawan pisaci. Yan kanuk wani li kekanan sirang cukup. Duh, jemadan pertiwi manusa, kadi rasa buta budi sing ada di bani nolih. Ulian wibawan itu. Saja. Iya. Ya, lakon kumaka ruang trini pingani. Nah, cai, cai, para kejak. Lok sigelo, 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 sigelo. Oh, tangian begitu. Inggih, inggih, inggih. Uli lumampah silat cukur do kalang. Inggih, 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 inggih. Mamarga, mamarga, inggih, Ratu Cokor. Oh, ayu nunda ning parian, ayu nunda ning parian. Yeay. Luar. Ya. Ayu nunda ning parian, ayu nunda ning parian. Inggih, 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 sayaga, sayaga, sayaga. Lok, sigelo, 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 sigelo. Nggih, titiang sampun sayaga ngiring pamargin Ratu. Lok, sigelo, tut, uli lemah pakai ulun di palayan wijak-wijak, iya, tuh, baru mantan. Ya. Mas Durantuh, Mas Durantuh, Mas Durantuh. Iya, iya, semawa. Turan semawa, turan semawa. Ayo, nadi paliat. Nggih, sayaga, sayaga, sayaga. Yap. Nggih. Hei. Hei. Lok sing lok. Iya, titiang sampun sayaga. Hei. Ya. Pomo, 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 tutu di rumah buah. Ini, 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 yang irai, yang irai. Iya, atigung, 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 atigung. Kakang Mang, Kakang Mang. Wih. Ih. Iya. Lok sing lok. Wih. Hei. Liang mati. Lah, adan begitu. Woi, seni kalamani. Lah, kenu wirasa lawan sira ceraka. Risampuné raris Ida magendué rasa kairing antuk parekan Palungguh Cokor Ratu sareng tetiga. Yan tiang rinasa matambah-tambah. Lila rituas ngalan gati ulun kaiman. Suka tanpa wali duka, nyén unduké jani sing ada nyidang kadi rasa meli sebet tusing man. Kebetulan. Iya, puya tu matangian mah. Napi sané mawinan? Napi mawinan? Mapan riwus Ida Alungguh. Inggih. Bilih-bilih pinaka nata maka nata. Ané ngawinan sing jada lén, disubané lantas ada anaké buka aja dini, ngisi gumi pinaka cekoca. Pinaka pancer yatu gati di kandang Pandu, utamané yatu mara ning negara Batuan. Adi né madan pancer gumi. Ané madan di negara Batuan. Yén satuang té malu. Inggih. Sakuéking pratia yatu mara wénten ing Bali punika. Inggih punapa? To té nyatuang Bali. Inggih. Kadi rasa naténg yatu mara wénten ing Nusantara, dan kana wani lumikat lawan sirang cukur. Dingeh, Cibél. Hah? Yén nyatuang lantas kawibawan, da ja di Bali, di Nuswantara kadi rasanya. Wih, sing ada bani ring linggih dané. Iya, puya tu matangian mangka. Napi mawinan? Kaya kaying kang saturanta prasangga. Inggih. Inggih. Sangkaning bau. Pascat weruh ring kecaping sastra. Sakadi pamargin Ida Sang Dasarata. Inggih, to. Weruh sira ring Weda, bakti ring Déwa, darmalupeng pitra puja, masih tesireng swagotra kabéh. Bilih, bilih. Uriwa sida ing ulun anyiwi atau gati nikanang pustaka. Wénten nyungsung nang adi kono. Sang kawas wénten pusaka. Kenget akena. Wah, ijo ero pingit dia tu mengaran. Wah, sangkala nang orang di Bali, ayuwa wera. Aja wera, yén sing kula pangabih sayang. Nggih. Duk kapan yaya teki sirang natu mampu pajar rawan tu kici. Demonak saman suwe sampun titiang manah duk niki. Aja. Napi mawin ring yén sing mula parekan sayang sing kalung orang ane. Duk sing simiripne nawang. Landuh gumi. Kerta gumi ring negara. Bener. Napi sane mawin yen dados sing titiang nunasan. Do matakon to, do matakon to. Sidot nawang. Tek mangyang do. Ne pedalem naman ci. Nak pingit ayu wera sing dadi orang. Ulian yo sayang ning raga. Potong. Anu ya tumangaran Ki Pusaka Bajra Sakti Samprangan. Ukénten niki. Yo. Iya, iya, teka kasiwi tetap. Iya, to makone kena. Oh, tangian kerta ya to gati di kanan. Nah, mangkin duaning sampun kesiwi kadi asapunika ngiring pikam-kami pun. Wah, aku celaka, aku begitu merasa. Lah, mangke becik aku ya to kebit gati di kanan pustaka. Berarti dados ortang kan niki? Dados sajan similah. Udah dados ortang. Gunung inik linggih pusaka ane ada di dalam bantuan. Bilih-bilih utamanane hane wang ya to marwonten ing niku. Oh, yen ada nak lelen sing dadi orang. Ni, boh makala melit. Tawangan yen nawang. Beli wekas hana wong mimu weruh angrengga ri ke kanan gati di kanan pustaka. Aduh, lugra titiang. Wau titiang sampun ngaturang jeg rumining sampunang orang ane pingit. Ayo wira tan sidi palane yen suba orang ane pingit ten kari sakti nyanan jagat duene. Iya, tema bener. Nanging lama kade kita maweruh. Tuh, bangsa Ulian apa saja cai ngayah di puri ngemit ané madan pusaka. Mapan kawenangan, yata matangan, wenang ngulon maporah nglawan. Inggih, inggih, ya sampun ngéten titiang. Nyaga mangkin. Lah, pomo mangkin. Wah, jaga, jaga, begitu ya kemaruan kening sampun. Inggih. Yén saget ada duratmaka, saget ada tamiu teka mai, kepesan ci jengoto di labuan ci majaga. Inggih, inggih. Mapan abdian sirang Cokor Karang di parayana angragan yata gati di kanang ya. Inggih, ya sampun kita durus-urus banget. Oh, sida, sida itu. Sangkaning sih lugraka yata, haning yang-yangin kami minta. Matambah-tambah kasuketan yata gati di kanang. Inggih, durus-urus kena. Hadir. Wah, sigra, sigra, pindah. Inggih. Iya, iya, jaga, jaga, pindah itu. Ayo, kita nunaning parian. Durus, durus. Durus, durus. Ya, ya, kempit. Inggih. Demen ci medal. Wah, raga dari barat nak wenang, nawang. Apa ngawé gumi luung di negara? Jadi menikah ada pusaka, kéwala dong awak-awak, awak-awak. Buin nak koné uling sanur, senadi nawang. Jagat Bima sudah. Jago, jago lu. Sudah, sudah. Ada musuh. Goyang. Iya dong, Déwa Ratu. Kemudian, mungkin Ratu, Ratu, begini. Wah, kok banyi kena anus ternyata. Iya. Aduh, tunggu dia tumben kan nepukin Ratu. Uli ija. Kelapat-kelapat. Uli dija. Uli sanur. Uli sanur, uli sanur. Sing, gelem lengah. Aduh, celeng. Oh, tawang cang uli ija né. Ija. Uli Glogor. Glogor. Badan celeng. Oh, nomor dong, Deng. Mula nih. Ah, jangan nak. Apa? Suba makelo. Hah? Suba makelo. Oh, makelo kéngkén nih. Makelo dia. Suba makelo ada nih, kan? Suba gending nih pesing. Suba makelo. Adi. Suba makelo, suba makelo. Nyi sing nawang. Bumi di negara ini bumi aman. Tentram. Uling, uling joh nih. Uling joh. Karena dini pusaka. Dini di negara. Tuh, ngawinan tiang jebot, asal main. Jek, baru majalan, tiang pejek. Iya, nak, maunya main di mana? Karena dini ngelap pusaka sing. Jek lén beli. Ratu. Ah, sing, sing lihat jam anu. Aman, tentrem, tentrem, aman, tentrem. Ah, subur, doh. Beli. Nang orain tiang pang tawang, beli. Adi jelas, ah. Iri benyi nebo. Oh, seger. Kéné gumin apa lagi ini? Apa makado? Apa makado, beli? Aduh, apa, beli? Ane. Apa makado? Tadi tiang nawang. Jangan banget ini. Bila perlu, tiang ngajak dalam, ya. Ini. Orain, nah, beli. Ini. Tapi dia nyi orang bilang. Ratu, tiang orang gitu. Orang. Sing orang sih. Sing, hah? Sing, nah, ini, dalam lo metakon. Masih warga sini. Ya, nanti nak metakon. Patut beli ngorain. Karena tiang yang penasaran beli. Adi cek dong saja rasanya dini. Pokoknya kéné. Tapi itu orang bilang nah. Dini nah ada nyungsung pusaka. Pusaka apa tuh sih? Pusaka bajro, bajro. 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 Pusaka bajro. Pusaka bajro tuh lain luung dini. Tapi itu nying orang yang aduh, ninggal banyak wimo, nyek tawar tuh takih tuh. Oh, dini ada madan pusaka bajro. Wajing ngoto ada. Cek ngoto orang gitu. Ini, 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 ini ada nih, ini apa? Pusaka bajro. Désa Bajro. Brengmeng. Aduh, no. Ini bebenah. Nah, nah, ini, ini. Kalau Pak Beli nawang, tiang suba uling Sanur. Nyén kal kadén. Oh, ternyata. Oh, nyi uling. Dong sing kena mirip pengingetan. Né suba tawang. Uling pesisi né. Bener. Bener, cara penyu. Sing, uling Sanur. Sing mara nak uluk-uluk. Sanur kena. Dong sing nawang lah. Bener. To adané ngaé suka padidi. Sing ton laraning wong lén. Lah kok mamané. Ya, jadi tiang kita coba. Yé, ngudiang nyi nyemak pusaka né, né nyi. Nyén nyi. Aluh-aluh bungut nyi nagih pusaka. Nah, pusaka nak dini ngelah, ha? Ajan. Oh, dini ngelah uliang bener. Yén mula lakar ngemit gumi Negara Batuan, da ja masalah nyén kal masiat, angkihan kal tuan. Nah, kita bukan pertama. Iya. Apa ben nyai jelema luung? Luung. Kadi rasa guru nyai makejang wong-wong miwah ajak mai kal nemen. Oh, sedang luung. Yén jelék keneh ia mai ka Negara cak-cak nane. Cak nasi. Oh. Nyi jelék sami. Né anggon pamenang. Nyi mata-mata né mai. Ada nyiken ke mulih jani. Yang jelema corang. Pegeden no ji bayu. Yén sing mati nyi mulih, nyi lakar ngaba satua soléh-soléh ditu. Nah. Cén adanan cang matiang jelema ketimbang nglebang musuh lakar ngaé wuk gumi cangé. Nah. Matiang cangé. Matiang cangé. Sasadia. Loh, ayo ngalih, ayo ngalih, aturang, aturang, loh, ayo, ayo, ayo. Aduh, adi kéné, adi kéné. Aduh, sing apa, sing apa. Nyi ngidup lampu kéto to. Ci mara. Anu ada. Sing lampu ulap. Lampu seken-seken ulap to. Apa sih itu? Kunang-kunang. Matilah. Cik, gila kau ni. Ih, jelas kau bodoh gedé céléng ini. Terus, aduh, ini jadi lantas nih. Aduh, belék cang orang kamu. Cik, cik, orang kan orang itu. Makanya saya nama masyarakat ini to. Nawang, nawang kita. Satuan, Ci. Menjadi kayak gini, kawan. Kayaknya ini. Kuningan, kene Cokorda. Kene gumine. Durata. Cokorda. Wadian karang putih nomor wonten ing sabu. Ratu Cokorda ada andus. Ratu nunas pangampura titiang. Titiang nunas ampura niki sengap ora, Maratu. Lah, cai ora. Dek, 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 dek malu, dek malu. Unduk apa ini? Itu udah sih. Wah, kénten Ratu ka bajra, Ratu kénten ka pusaka, kénten ka bajra. Melah kan malu nyatu kanggoang adéng-adéng. Niki tu, wau ada nak lolo matakon. Apa ngaé luung gumi sengap masaut. Ada pusaka bajra. Ya, iya, orang tu ada sedian tu, dicuci orang. Tu, sokir gitu masih. Kénten menika yang orang kembal. Yang marah kuko kan niki orang. Dek malu. Ada nak matakon mai. Wénten ajak dua, wénten nak istri-istri. Lalu gelo. Nggih, orang dot ngoyong di Batuan. Begitu i Tompel rayu jeg nyak ya mungkin cewek kafe mungkin tu. Yo, pusaka ni orang si malu. Nggih tu, orang tu gitu, tu orang bila nak bebuan ngalih sana. Hei. Ini anggo tu pang lebih keras tu. Tuh, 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 sakit tuh. Jangan, nah. Salah ucap aja tuh. Dia napa orang? Tuh orang. Belog ah banjar jag didian si monongi. Tuni betul masih belog. Tuni boren. Dong orang-orang ané pingit. Tuh lengah. Cai ané sing laku lu dikau. Men, cang nyeng lah parakané. Men tu masuk lah. Apa beli cia? Oh, kamu sing ngawang tinggi. Sing aku belih, kalau sing ngawang ci belih. Ci belih. Iya. Atuh nana tengah. Oke. Meh, meh kan rog ya nomor wonten ing negara. Yang dan nawang tuh ternyata niko jatmo sanur tuh. Saking wiwet. Kan tuni boren ayu wero tan sidi palane dong orang-orang sing nu sing sakti nyenjeng orang kesaktiane cek pasti kal punah. Inggih, yang mangkin lumati kan nu. Bubar saudara, bubar, suut. Gaya tone mengkene gas kelarang. Hah? Ayo nunane priyantu. Sebenarnya mana dia ning ulun dipanggil di parayana angrekan jatuh gati di kandang yoga. Oh iya, kata apa, kata, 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 kata. Ya. Ya. Enggak ada masih. Nah, betul, betul. Potong kau dia ni. Ya. Lan yoga jadi kelarang. Sing kanti jidang satu. Ini, ini, ini. Lah, ya. Lah, waktu, ah. Suba kéto nalan jani batur ring Ida Hyang Betari Rai. Mapan suba tawang. Ngalén, ngalén, ngalén batur, batur ring Ida. Inggih Ratu, Ratu. Tiang palungguh Ratu, titiang sampun mawali tangkil. Sira. Men, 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 kang kadiang paran lampah. Sampun, sampun, Ratu. Sampun prasida antuk titiang. Sampun prasida antuk titiang indik pusaka Bajra Saktiné, Ratu. Kémaon nénten prasida titiang ngambil. Prasida titiang ngambil, Ratu. Kanang pustaka. Pustaka punika boya wénten sios. Wantah ring jagat negara Batuan, Ratu.